iretikitik eisek. Eri, ih mwomwen kitail pahn sewesehkiong family me ni atail pahn kapwkapwurehiong, de kitail pahn counseling kan en kak pein wiahda, re pahn kak tengedi nan arail madamadau pwehki kitail doadoahngki pehde mwo. A ma kitail pahn koasokoasoite, seri kan ma kin kak met, re pwedielahte, kitail pahn naineki. A ma kitail kihong reaction, kamehlele me kin kak sewese. Kalahngan iretikitik me I kak pahn ren kataman, kamehlele me kitail sounpadahk kin lella pwong, Kauno pahn kin ketikihong kitail me sawas, dahme kitail pahn kak sewese seri kan. Me keieu kesempwal, iren kataman, pwehki e sang nan mahsen en Koht. Eri ma re pahn wehwehki ihs me komwi kapakap ong pwehn mahkohng kitail, ia kitail pahn